Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Babu sifatil iqamati, bab sifat qamat. Ya kah? Al-madhhabus sahihul mukhtaru, madhhab yang sah, yang terpilih, alladzi ja'at bihil ahaditsus sahihatu, yang mendatang dengan itu madhhab, al-ahaditsu ulih hadis as-sahihatu yang sahih, annal iqamata bahwasanya qamat ihda asyrata kalimatan 11 kalimat. Dan ini mazhab yang terpilih yang sahih. 11 kalimat itu Allahu Akbar, Allahu Akbar 2 kalimat. Allahu Akbar, Allahu Akbar 4 lah. 4 tuh Allah sekalimat, Akbar sekalimat, Allah sekalimat, Akbar, jadi 4. Asyhadu an la ilaha illallah 5 kalimat. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah 6 kalimat. Hayya 'alas shalah 7. Hayya 'alal falah 8. Qad qamatis shalah 9. Allahu Akbar, Allahu Akbar 10. La ilaha illallah 11. Ya itu. Allahu Akbar, Allahu Akbar 2 kalimat. Dalam itu tenang anunya tuh. Jadi asyhadu an la ilaha illallah 3, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah 4, hayya 'alas shalah 5, hayya 'alal falah 6, qad qamatis shalah 7, qad qamatis shalah 8, Allahu Akbar 10, la ilaha illallah 11. Jadi jangan dilebihi baik dengan huruf asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, tak tambah huruf situ. Jadi qamat itu kada waw lah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu. Jangan wa asyhadu, jangan dibuti waw di qamatnya tuh. Qad qamatis shalah bila berwaqaf, qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Jangan qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Salah nih tuh. Ada juga hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Itu ngarannya ada bisa mewakaf nih tuh. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Salah itulah. Dan qamat itu sunat cepat. Qamat belaju. Jadi qamatnya sebelaju. Memang belaju mestinya. Karena imam melaksanakan, maksudnya membaca qamat itu imam sudah nang afdal, jadi imam sudah berdiri di paimaman. Nyar qamat. Aturannya nang kayak itu. Seperti para sahabat, madang Rasulullah keluar sudah berdiri paimaman anyar qamat. Qamat itu artinya pemberitahuan sembahyang siap didirikan. Ini qamat sudah abut cari imam. Faslun ay hadza faslun wa'lam, ketahui olehmu.
Annal adzana wal iqamata, bahwasanya azan dan qamat, sunnatani, sunnat keduanya, indana, menurut kita, alal madhhabis sahihil mukhtari, atas madhab yang sahih dan terpilih. Indana itu menurut kita madhab Syafi'i. Sawaun fi dzalika, sama adalah pada demikian itu, azanul jum'ati, azan Jumat, wa ghairuha, dan selain azan Jumat. Sunat hukumnya. Wa qala ba'du ashabina, berkata sebahagian ulama-ulama kita Syafi'iyah, huma, bermula keduanya, azan dan qamat, fardhu kifayatin, fardhu kifayah. Artinya dalam sakampung tuh mesti ada orang mengumandangkan azan dan qamat, tanda sembahyang berjamaah dikerjakan. Bila di kampung tuh ada orang azan qamat, berdosa sakampungan. An fardhu kifayah itu wajib berataan dahulu asal. Tapi bila ada yang menggawi saikong berdua, lapaslah dosa dari sabarataan. Lapas itu fardhu kifayah ngarannya. Apa yang dimaksud fardhu kifayah? Kalau ada ulangan toh. Apa yang dimaksud fardhu kifayah? Artinya sesuatu yang apabila dikerjakan itu berpahala, bila ditinggalkan berdosa. Namun apabila dikerjakan oleh sebahagian dari mukallaf, maka gugurlah dosa dari keseluruhan. Nang kaya sembahyang jenazah. Jenazah doan fardhu kifayah. Berataan wajib menggawi semua, dituntut bila kada darinya nang mendoakan orang mati itu berdosa. Kita kaum muslimin ini berdosa. Ada orang Islam mati, kada ada nang menyembahyangannya, berdosa. Kita berataan karena fardu pang. Fardu itu napa? Bila digawi berpahala, bila tinggalkan berdosa. Itu fardu asal tuh. Lalu kifayah napa? Ada berdua aja menggawi. Nah, maka lepaslah dosa dari keseluruhan. Kenapa? Karena nang berdua tuh mencukupi. Nah, mencukupi itu arti kifayah ngarannya. Kifayah, kafa yakfi kifayatan, dicukupi oleh nang saikung berdua itu. Nah, sama sembahyang berjamaah nih menurut Imam An-Nawawi, buntungai fardu kifayah. Fardu kifayah artinya dalam sakampungan itu mesti ada orang nang mesti dikerjakan sembahyang berjamaah nih. Dalam satu desa mesti tegak sembahyang berjamaah nih. Bila kadadanya berdosa sadisaan, sairtian, apalagi wani-wani mohon langgar, baharaharat mohon langgar, tapi mah isinya kada. Berdosa tu dahulu ada nang saikong berdua menggawi, nah berpahala benar tu. Nang berdua tu berpahala benar. Napa? Ainya mencukupi dari sakampungannya. Inya malah pasakan dosa orang sakampungan. Wa qala ba'duhum, berkata sebahagian ulama, huma bermula azan qamat fardhu kifayatin, fardhu kifayah. Bermula huma tu bermula keduanya, azan dan iqamat. Fardhu kifayatin yaitu fardhu kifayah fil jumu'ati pada sembahyang Jumat, duna ghairiha tidak selain Jumat. Fa'in qulna, maka jika kami berpendapat,
bahwa azan iqamatu fardu kifayah. Nah, falau tarakahu ahlul baladi, maka jikalau meninggalkan akan itu fardu kifayah berupa azan qamat tadi, ahlul baladi, penduduk satu negeri, au mahallatin, atau penduduk satu tempat, nangaran fardu kifayah saparinginan kadede nang sembahyang berjamaahnya lagi sehingga azan qamat kadede lagi nang menggawi, qutilu, diperangi mereka itu, ala tarkih, atas meninggalkannya. Nah itu secara hukum Islam dulu asal itu menuju syariat Islam tegak. Wa in qulna, dan jika kita berpendapat bahwa azan iqamatu sunnatun, sunnat, lam yuqatalu, tidak diperangi mereka. Nah, azan qamat itu hukumnya sunat alal madhhabis sahihil mukhtar, atas madhab yang sahih lagi terpilih. Jadi kalau masalah azan qamat itu pendapat nang sahih hukumnya sunat. Amun fardu kifayah bila kada azan qamat diperangi. Kama la yuqatalun, sebagaimana tidak diperangi ala sunnatiz zuhuri, atas meninggalkan sunat zuhur, wa syibhiha, dan yang menyerupainya sunat zuhur. Karena hukumnya sunat. Orang kada sembahyang duha kada apa-apa, kada diperangi to. Orang kada tahajud kada diperangi karena hukumnya sunat. Wa qala ba'du ashabina, berkata sebahagian ulama-ulama kita, yuqatalun, diperangi mereka-mereka yang meninggalkan azan qamat, li'annahu, karena azan dan qamat itu syiarun zahirun, syiar yang nampak. Jadi intinya kita umpat pendapat yang terpilih, yaitu yang sahih, azan qamat itu sunat saja gitu. Nah, adapun yang ada fardu kifayah, ya, nah itu pendapat-pendapat nang di luar daripada nang kita pilih. Faslun, ay hadza faslun, wa yustahabbu tartilul adzani, disunatkan tartil adzan, wa raf'us sauti, menyaringkan suara, bihi, dengan adzan lah. Jadi azan tuh tartil, hurufnya jelas, perlahan, lawan nyaring. Karena itu zaman Nabi itu azan tuh kada samuan orang kabulih azan di zaman Nabi itu. Karena apa? Karena nang disuruh azan tuh nang sakira ada daya tarik bila mendengar sidin tuh azan. Orang tertarik untuk tulak ke masjid kalanggar berjamaah. Nang nyaring. Mestinya asar sembahyang sini ini mik atas hidupi aja. Waktu azannya kira aina bila sudah qamat, sudah sembahyangan hanyar mati mik atas itu karena pipi udin nih terganggu. Tapi azan qamatnya tetap mik atas. Amun mik bawah pas santri kada mendengar, maka orangnya guring bedahulu ngalih digarak. Tetap aja mik atas azan qamat. Nih dengari nang anu nih. Asar tuh nah. Bila PPUD turunan tuh tetap aja azan qamat tuh artinya mik atas. Aina bila sudah sembahyangan mati ya lagi mik atas tuh. Saya kira azan tuh nyari kedengaran. Wa yustahabbu, dan disunatkan idrajul iqamati, malajui qamat. Malajui qamat. Jadi qamat itu dilajui, sunat. Jangan galai. Allahu akbar. Allahu akbar.
Asyhadu an la ilaha illallah. Ya. Jangan galai kamat nito. Laju. Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Apalagi dilambatakan imam sudah ada becugut. Yang lebih enak baayak lagunya. Amun azan ayo hai kam lagu napak. Wa yakunu sautuha, dan adalah suara qamat akhfadha minal adzani, lebih rendah daripada azan. Jadi waktu qamat tuh suaranya lebih rendah daripada azan. Kada usah nang mengancang-ancang. Azan aja nang nyaring-nyaring bener. Wa yustahabbu, disunatkan ayyakunal muadzinu, bahwa adalah tukang azan hasanas sauti, bagus suara. Saya kira daya tarik ada. Mendengarnya azan tuh orang tertarik ke masjid, ke langgar. Ini ada suara nang kayak ditarik di buntut. Thiqatan, dipercaya orangnya. Ma'munan, amanah orangnya. Khabiran bil waktu, mengetahui dengan waktu. Karena kadang gampang azan nih. Azan ini bisa mengharamkan yang halal. Paham lah ikam? Mengharamkan yang halal. Bulan puasa tuh, gara-gara ikam azan di luar waktu, timbul orang nang artinya semestinya halal masih makan, ikam azan sudah 4:30 sudah azan, pas orang ada saat bersahur lagi. Nah, abut orang tabangunan kasiangan bangun nih, kasiangan bangun padahal masih ada waktu lagi 5 menit, saat aja bersahurnya. Tapi karena ikam azan besungsung, pas kada saat lagi inya bersahur, maharam makan nang halal. Orang hendak olahraga lo nang bini sedikit. Sawat masih 5 menit. Tapi ikam nangaran ikam nih azan beda dahulu. Nah, parai pulang ngamjahan. Gara-gara ikam tok. Amun nang sanja napa maghrib napa? Maghrib belum lagi buka ikam nih ngaran kada amanah, kada bisa menjaga waktu. Ngaran ikam kaum, pangai Allahu Akbar. Padahal 5 menit lagi hanya buka. Kurang maka sapiring habis sudah. Ayo ikam, ya Pak, gara-gara ikam sembahyang azan berdahulu. Pas orang puasa orang batal. Bulan puasa jadi hendak digegayakan waktu nih. Azan kaja. Apalagi orangnya nang liut berdahulu. Ada kemenangan nang Allahu Akbar. Nah, cek azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Susahnya latihan takbir. Jadi sunat orang azan tuh bagus suara, dipercaya, amanah orangnya. Khabiran bil waktu, mengetahui dengan waktu. Mutabarri'an. Mutabarri ini semata-mata mengharap pahala dari Allah. Mun kawa dicariin itu orangnya tulus, mutabarrinya hal keadaannya mutabarri, mengharap pahala dari Allah Ta'ala hajanya. Kada mengharap upah. Tapi bila diberi orang sambut, aikam azan Bilal hari Jumat, bila diberi sambut,
Bila kada diberi jangan dicari. Nah, itu mutabarri itu sunat itu nang azan tu ikhlas. Kada maharap amplok tapi isinya. Wa yustahabbu disunatkan ayyu adzina bahwa dia azan wa yuqima qamat qaiman berdiri. Ya azan dan qamat tu berdiri. Ala taharatin atas suci ulang. Suci wa maudhi'in alin dan tempat nang tinggi. Kenapa mati tempat nang tinggi bahari kadada mikrofon. Jadi bila azan tu naik ke ya bulah menara orang tu nah. Amun orang nang masjid parak gunung naik ke atas gunung lalu azan sehingga dari atas gunung menggema suara. Bahari itu jadi gunanya menara itu bahari karena kadada mikrofon. Mun wajah ini baulah menara mubazir. Kenapa kada bemenaraan? Anda ki salon Pak, salon tua 100 biji kamu taha. Nah, menara. Menaranya harat benar. Beratus juta baulah. Masjidnya buruk benar. Lalu kada seimbang kalau mustaqbilal qiblati. Apa? Menghadap kiblat. Falau adzana maka jikalau azan seseorang au aqama atau qamat seseorang mustadbiral qiblati membelakangi kiblat au qa'idan atau azan qamat berduduk au muttaji'an berbaring au muhditsan bahadas hadas kecil au junuban atau junub. Tapi nya kada di masjidnya di menara tadi kisahnya menara lain masjidnya kada di dalam masjid atau ini junubnya nah azan kada ada maka bersubuhan naiknya ke menara azan sahha azanuhu sah azannya wa kana makruha dan adalah azannya itu makruh hukumnya. Wakana dan adalah azan itu makruh. Wal karahatu fil junubi bermula makruh pada orang junub asyaddu lebih bersangatan minal muhdisi daripada orang yang berhadas kecil. Wa karahatul iqamati dan makruhnya qamat asyaddu lebih bersangatan. Karena bila qamat itu tanda sembahyang akan didirikan. Berarti nyata orang junub ni kada dapat berjemaah. Ya, napa mandi? Amunnya azan makruh, tapi kada seberapa makruhnya. Ibaratnya tuntung azan saurja mandi. Kawa jumpat berjemaah. Yang bertuntung azannya bercabur ke sungai. Bersiham awak. Berbuat kawanya qamat pulang kawa sembahyang berjemaah. Amun nang qamat hanyar mandi ada salat berjemaah. Faslun ay hadza faslun la yushra'ul adzanu tidak disyariatkan azan illa kecuali lis salawatil khamsi bagi sembahyang 5 waktu. Bagi sembahyang 5 waktu. Itu azan toh. Jadi sembahyang duha kada perlu azan. Sembahyang apa? Sembahyang tahajud kada perlu azan. Jadi azan itu disyariatkan untuk sembahyang 5 waktu. Napa sembahyang 5 waktu itu? As-subhi subuh, wadz-zuhri zuhur, wal asri asar, wal maghribi wal isya'i maghrib isya.
Wasawaun fiha, sama adalah fiha pada sembahyang 5 waktu itu, al-hadiratu, sembahyang nang hadir, wal faitatu, dan nang keluputan. Keluputan di sini qadaan, sama aja. Nah hadirnya nang tunai, nang hadir itu sembahyang tunai. Amun nang keluputan itu sembahyang mengqada. Jadi kita mengqada sunat juga azan, bagus azan dah. Misalnya, tapi sekali aja azannya. Misalnya ika nak mengqada hari ini kembali, misalnya rancak ada sembahyang bahari rancak meninggalkan sembahyang. Kisahnya nih, bahari karena bahari priman. Misalnya rancak ada sembahyang, wah ini tubat. Jadi kam hari ini mengqada zuhur asar maghrib bisa subuh. Jadi sekali aja azannya kaman gawe lagi. Nah, jadi sembahyang zuhur kena hendak kena kamat saja gin cukup kamat. Kena asar berdiri kamat, kena maghrib kamat. Ada perlu azan lagi, azan itu sekali aja. Wasawaun al-hadiru wal musafiru, sama adalah orang nang hadir nang di al-hadir itu artinya orang nang di dalam kota, wal musafiru orang nang di luar kota, musafir sama. Wasawaun man shalla wahdahu aw fi jama'atin, sama adalah orang nang sembahyang sendirian atau berjamaah. Ikam misalnya sembahyang seorangan di rumah, sunat azan. Hanya rekamat ibarat nang salah satunya bang, apa? Salah satunya bang, azan nang paling abdal. Ikam misalnya di rumah aja sembahyang kada kalanggar, sunat azan lawan qamat. Tapi gama-gama tadi kan dosa benyaring-nyaring di rumah atau penggawe. Wa idza adzana wahidun, apabila azan seikong, kalau azan seikong, kafa mencukupilah nang seikong neto anil baqin, daripada yang lainnya nang tersisa. Karena hukumnya fardu kifayah tadi. Wa idza qadha fawaita, apabila mengqadha seseorang fawaita, beberapa yang keluputan, fi waqtin wahidin, pada waktu yang satu. Aku habis isannya namang kada sembahyang nang bahari. Napa subuh, zuhur, asar, maghrib, isya ulang. Adzana lil ula, azanlah dia lil ula, bagi sembahyang pertama, wahdaha, sendiriannya. Jadi hendak sembahyang pamulaan hanya azan. Wa aqama, dan dia qamat, likulli salatin, bagi tiap-tiap sembahyang yang lainnya. Wa idza jama'a baina shalatain, apabila menghimpun antara dua sembahyang bang, kalau nya menjamak, adzana lil ula, azanlah dia bagi yang pertama, wahdah, sendiriannya. Wa aqama likulli wahidatin, dan qamat dia bagi setiap satu. Jadi azan dulu sekali, hanya hendak gawe zuhur, qamat, kena tuntung zuhur langsung berdiri, qamat pulang, hanya basar. Wa amma ghairu shalawatil khamsi, adapun selain sembahyang 5 waktu, fala yu'adzanu, maka tidak diazankan, li syai'in minha, bagi sesuatu daripada selain sembahyang 5 waktu, bila khilafin, dengan tiada khilaf. Thumma minha, kemudian minha ma yustahabbu ay yuqala inda iradati salatiha fi jama'atin as-salatu jami'ah. Thumma minha, kemudian minha, daripada sembahyang, minha, daripada sembahyang nang selain sembahyang 5 waktu. Ini kita membahas sembahyang selain nang 5 waktu. Ma, ada sesuatu, yustahabbu, yang disunatkan, ayyuqala, bahwa dikatakan, inda iradati salatiha, ketika mahandaki sembahyangnya nang selain 5 waktu toh, fi jama'atin, pada berjamaah, nang kaya tarawih toh, nang kaya sembahyang hari raya, sunat nah apa? Mengucapkan ini nah, gegantian azan, as-salatu jami'ah.
Mithlul Id, seperti sembahyang hari raya. Wal kusufi, seperti sembahyang gerhana. Wal istisqai, dan seperti sembahyang istisqa, minta hujan. Tarawih ya juga. As-salatu jami'ah. Jangan as-salah tajauh baca. Itu ilmu dedangaran itu. Wa minha ma la yustahabbu dzalik, setengah dari sembahyang selain 5 waktu, ma sesuatu la yustahabbu yang tidak disunatkan, dzalik itu as-salatu jami'ah, fihi pada itu sembahyang ada disunatkan. Kasunanis sholawati, seperti sunat sembahyang seperti duha atau apa. Wan nawafilil mutlaqah, dan sunat mutlak. Sunat mutlak. Witi apa arti tahajud, duha, qabliyah, ba'diyah. Wa minha, setengah daripada sembahyang makhtulifa, sesuatu yang dikhilafkan fihi pada itu ka salati tarawih wal janazati, seperti sembahyang tarawih dan janazah. Itu khilaf, ada mengatakan sunat as-salatu jami'ah, ada mengatakan kada. Nah, wal asahu, paling sahih, annahu, bahwasanya yati, mendatangkan seseorang bihi, dengan kalimat as-salatu jami'ah fit tarawih, dalam tarawih, dunal janazati, tidak pada sembahyang kifayah. Jadi dalam tarawih sunat kita mengucap as-salatu jami'ah. Nah, namun sembahyang jenazah bang, walaupun sunat juga berjamaah, tapi kita kada perlu sembahyang jenazah itu mengucap as-salatu jami'ah li salatil janazah. Ada perlu nih, ada perlu. Tapi kalau tarawih itu pendapat yang sahih, itu sunat as-salatu jami'ah li salatit tarawih rahimakumullah. Nah, kalau sembahyang hari raya itu sepakat sunat as-salatu jami'ah li salati Idul Fitri rahimakumullah. Nah, itu sunat itu sepakat nih tuh. Kalau tarawih itu khilaf. Tapi nang sahih sunat juga as-salata jami'ah. Jadi azan itu sembahyang hajagin. Beda-beda, ada nang disunatkan. Bahkan ada mengatakan fardu kifayah itu sembahyang 5 waktu. Ada nang sepakat kada perlu azan, kada perlu qamat. Tapi sunat mengucap as-salatu jami'ah, seperti sembahyang tarawih, sembahyang apa? Hari raya, sembahyang gerhana, sembahyang istisqa. Dan ada nang khilaf, ada mengatakan sunat salat jami'ah, ada mengatakan kada, tapi nang paling sahih sunat, yaitu sembahyang tarawih. Dan nang paling sahih kada sunat salat jami'ah, seperti sembahyang jenazah. Jadi beda-beda kalau hukum tuh. Teman tahu di hukum ini nyaman kita menggawi. Ibarat kita ada rambu-rambunya. Jadi azan tuh untuk sembahyang. Ini ada orang kebakaran azan, maka betilanjang. Telanjang pas azan di Berabai nih. Berabai pas kebakaran. Betilanjang aja sih dia. Melihat kebakaran nih, saya kira jangan malalar kira-kira apinya. Telanjang bulat. Nah, azan. Nah, apa tujuannya betilanjang nih tuh? Saya kira hantu apinya buka kah? Paham juga tujuan betilanjang nih tuh. Menakutani hantu leh, melihat pakakas seorang. Malahan hantu ketujuh lagi nih tuh. Faslun ay hadza faslun. Ayat.
Wala tasihul iqamatu kada sah qamat illa fil waqti melainkan dalam waktu wa inda iradatid dukhuli fis shalah dan ketika menghendaki masuk pada sembahyang. Bahkan yang paling baik itu imamnya sudah berdiri di paimaman, imamnya sudah jelas ada. Wala yasihul azanu qad sah azan illa ba'da dukhuli waqti shalah kecuali sesudah masuk waktu sembahyang. Mun belum masuk waktu zuhur kada bulis azan zuhur. Belum masuk waktu asar kada boleh azan asar. Belum masuk waktu maghrib kada boleh azan maghrib. Apalagi bulan puasa kasihan orang. Illa subha kecuali subuh. Fa innahu maka bahwasanya yajuzul azanu boleh azan laha bagi sembahyang subuh qabla dukhulil waqti sebelum masuk waktu. Bolehlah, boleh asal itu lumrah diketahui. Di Makkah kayak itu. Azan itu 2 kali di Madinah. Di Hadramaut, di Tarim tuh 2 kali azan tuh. Jadi azan pertama tuh sekitar 3:30 itu menggereki orang waktu tahajud. Dan ini diketahui. Sekira kada timbul fitnah. Amun di sini kita terapakan abut orang. 3:30 azan dibungin. Bemame orang sakamongan. Napa jurang nenek waktu lifa fil waqti alladhi yajuzu fihi dikhilafkan pada waktu yang boleh azan fihi pada itu waktu. Apabila wal asahu paling sahih annahu bahwasanya yajuzu boleh azan ba'da nisfil lail sesudah separuh malam. Jam 12 ke atas sudah boleh. Jam 1. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oi, maigau kah jurang. Namun ada orang ada mengerti ini tak? Wakila dikatakan orang inda sahar ketika waktu sahur. Ya banggareki orang saya kira bersahur. Azan aja. Baik azan, tapi tahu pang orang lah. Pada itu azan nang manggarak guring. Azan nang manggarak guring. Daripada benyanyian. Baik nang azan itu sunnah tu. Menggerak sahur tu dengan azan sunnah. Nabi itu punya 2 kalau nang petugas azan tuh. Nang subuh tuh. Abdullah ibnu Ummi Maktum lawan Bilal bin Rabah. Jadi bila Bilal nang azan tuh berarti masuk waktu tuh susah ianya. Benyanyian waktunya sahur ya dola. Nafan itu ditiru lagu. Lagu bergerakan sahur bernyanyi di masjid. Bapak-bapak, ibu-ibu, acil-acil. Wakila dikatakan orang fi jami'il lail sepanjang malam boleh. Walaysa bisyai'in dan tiada dalam sesuatu. Ada apa aja artinya sepanjang malam. Wakila ba'da thulutsil lail sesudah 1/3 malam. Wal mukhtaru pendapat yang terpilih al awwalu yang pertama sesudah separuh malam boleh itu.
Faslun ay hadza faslun wa tuqimul mar'atu qamat, seorang perempuan. Jadi bini-bini itu qamat saja. Santriwati sembahyang qamat saja. Jangan azan. Mun azan ngalih. Kalau nemen dengar lama lintuhut. Wal khunsa al muskilu, qamat juga khunsa muskil. Apa khunsa muskil nih? Banjir. Tapi banjir nang muskil, nang besi pakakas dua. Amun nang ada di benua kita nih itu babanciran. Lalakian hendak jadi bebinian. Kada berasa. Itu lalakian itu, lalakian dilanan amun nang bujur-bujur banjir tu Allah Ta'ala menghendaki inya besi pakakas dua. Ada kepala haruan, ada sarang samud. Nah, itu ada nih tuh makhluk antik nih tuh. Lah lalu inya nih muskilnya di mana? Dipadahi lalakian katia membibini. Dipadahi bebinian katia nang kepala harunnya masih berfungsi. Jadi bingung ini. Nah, jadi ngaran muskil tuh nang sulit. Banjir nang sulit memastiakan banjirnya lakian kebinian. Amun nang pasti aja ini ada hukumnya, maksudnya kan memang duanya besi tuh, tapi jah nang sabuting tuh artinya kada berfungsi guruai. Nah berarti nang mana berfungsi nang amun bebinian. Itu berarti bebinian sih dinta. Boleh lagi. Aku suah orang datang anu dia aku orang nang itu tuh. Artinya orang nih memang besi pakas dua. Kan ada aku buta mau suah bilang anu dia aku. Tapi guru aja artinya nang benang lagi itu lintok kada berfungsi. Nah berarti jago pian nih. Berarti bebinian. Nah, jadi operasi boleh dioperasi untuk menghilangkan nang sabutingnya itu, jadilah dia wanita sempurna. Kau dan itu boleh belaki karena dia sudah jadi wanita sempurna. Ai pernah kedatangan tamu aku nah itu tuh untung bener kada minta kawini lawan dia aku. Artinya orang tuh betakon boleh lah ulun kawin guru jinya lawan lalakian kan amun bebenciran bincong itu ada boleh kawin lalakian tarung makan tarung itu. Adanya nih kadanya memang pakakasnya dua. Lalu jinya nang berfungsi tuguran nang bebinian. Nah, jago kan boleh kawin. Bagus ya dibuangi nang sabutingnya nito. Kuasa Allah Ta'ala tuh. Kuasa Allah Ta'ala ada makhluk yang seperti itu diciptakan. Ikan pakas seperti itu lah. Wala yu'adzinani dan tidak azan keduanya. Khunsa muskil lawan bini-bini itu kada azan.
Li'annahuma, karena bahwasanya keduanya khunsa muskil lawan bini-bini itu manhiyani dilarang keduanya an raf'is saut daripada menyaringkan suara. Ini pendapat Imam Nawawi. Yang mana situ berpendapat bahwa aurat termasuk aurat bini-bini itu ada suara. Ini pendapat Imam Nawawi. Tapi pendapat ulama-ulama mutaakhirin, suara itu ada termasuk aurat. Karena itu kan ulama-ulama muliakan aja bini-bini itu musabakah yalah dari Quran atau bahabsian. Namun azan sudah hukumnya kayak itu sudah seperti sunat bini itu qamat saja bila sembahyangan. Itu syariatnya kayak itu sudah hukumnya. Namun haram bini-bini menyaringkan suara, kasihan bini-bini. Seandainya kadada kaul tuh, kadada pendapat nang mengatakan suara bini-bini kada termasuk aurat, ngalih benar tuh Bang pandir kita lawan bini-bini itu. Kita mau undang inya maulid ngalih, inya datang ke rumah bepandir betakun hukum ngalih, datang ke rumah, datang ke kantor ranai aja. Kayak orang bisu ay. Kenapa? Suaranya aurat. Ayo ngalih kalau. Untung ada kaulhan di sinilah yang mengatakan apa? Perbedaan pendapat antara ulama-ulama umat Rasulullah itu merupakan rahmat. Untung ada ulama-ulama nang berpendapat bahwa suara ada termasuk aurat. Babu ma yaqulu man sami'al muadzina wal muqima wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi washabbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Wa dzikru ala anwa'in katsiratin. Bermula zikir itu atas macam-macam yang banyak. Walikulli nau'in, dan bagi setiap macamnya. Walikulli nau'in minha, dan bagi setiap macam daripada zikir. Fadlun, keutamaan. Wathawabun, pahala. Azimun, yang besar. Wafihi, dan pada macam zikir juga, zikir nang bermacam-macam tadi. Fawaidu, faidah-faidah, wa manafi'u, manfaat-manfaat, jammatun, yang banyak. Walahu, dan bagi zikir nang bermacam-macam tadi juga, samaratun, buah, wa asarun, dan pengaruh, syarifatun, yang mulia. Famin afdali anwa'i zikri, maka setengah sepaling afdal macam-macam zikir. Bal, bahkan huwa, dia, asyrafuha, paling mulia macam-macam zikir. Wa afdaluha,
paling afdal macam-macam zikir adalah kalimat la ilaha illallah. Afdalul zikri la ilaha illallah. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bersabda baginda Nabi alaihi salatu wassalam, afdalul zikri la ilaha illallah. Paling afdal zikir la ilaha illallah. Wa afdalud du'ai, paling afdal doa alhamdulillah. Kenapa alhamdulillah paling afdal doa? Karena alhamdulillah itu ungkapan syukur. Kan kita bila kita berdoa, nang kita minta apa? Nikmat, kebaikan. Nah, ketika kita mengucap alhamdulillah, kita mensyukuri nikmat nang ada. Alhamdulillah, kita sudah bersyukur lawan nikmat nang ada. Maka janji Tuhan, la in syakartum la azidannakum. Bila kalian bersyukur, pasti ku tambah. Kan kada perlu kita meminta macam-macam. Alhamdulillah la ni'matil iman. Ketika kita bersyukur mengucap alhamdulillah atas nikmat iman, kada perlu lagi kita misalnya ya Allah tambahi iman ulun, kuatkan iman ulun. Kita bersyukur atas nikmat iman, Allah tambahi iman kita, Allah kuatkan iman kita. Alhamdulillah ala ni'matit taufiq, alhamdulillah ala ni'matil hidayah, alhamdulillah ala ni'matis sihah, alhamdulillah ala ni'matil afiyah. Artinya kita syukuri nikmat-nikmat yang ada nih, maka pasti akan Allah tambah. Nah, itu alahan pada doa nih tuh. Daripada kita berdoa, ya Allah, ulun minta ini, minta itu, minta ini, minta itu. Tapi nikmat nang ada aja kita kada syukuri. Nikmat nang ada aja kita kada bisa mensyukurinya, kada bisa berterima kasih lawan Allah Ta'ala. Wa qala alaihi salatu wassalam, bersabda baginda Nabi alaihi salatu wassalam, afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Paling afdal sesuatu yang aku katakan, wan nabiyyuna min qabli, dan nabi-nabi sebelum aku, adalah kalimat la ilaha illallah. Jadi amun nika memahami hadis nang ini, diresapi kadiri ketika kita mengucap kalimat la ilaha illallah ini liwar syukur benar kita. Kenapa liwar syukurnya? Karena kalimat la ilaha illallah ini adalah kalimat nang pernah terucap dari bibir mulia Rasulullah. Bahkan ujar Nabi, kalimat inilah nang paling utama, nang paling mulia nang kuucapkan. Dan nabi-nabi sebelum aku ini juga kalimat nang paling mulia nang mereka ucapkan. Lalu kita nang banyak dosa nini, kita nang banyak maksiat nini, muntung kita nang sembarangan bepandir nini, diberi Allah taufik hidayah, kawa mengucap la ilaha illallah, kada bersyukur benar lah kita, kada bersyukur lah ya. Pikirkan itu bujur-bujur. Pada hakikatnya apa? Nang menyuarakan siapa? Allah Ta'ala. Kita ini berwayang aja. Ibarat sebuting seikung dalang aja nang bersuara tuh. Nih, ibarat ini wayangnya nah Rasulullah. Lalu si dalang dibepandir la ilaha illallah aja. Tapi nang jadi wayangnya Rasulullah la ilaha illallah ujar si dalang. Ibaratnya nih. Kita nih juga wayangnya kita
Soalnya nang kita si wayang nih juga napa nang disuarakan oleh si dalang sama nang disuarakan oleh Rasulullah. Ayo. Wa qala alaihi salam, baginda Nabi bersabda, fima yarwihi anillahi ta'ala, pada sesuatu yang meriwayatkan sidin akan sesuatu itu daripada Allah. Berarti hadis qudsi ini. La ilaha illallah hisni. Kalimat la ilaha illallah adalah bentengku. Wa man dakhala hisni, barang siapa masuk akan bentengku, amina min azabi, amanlah dia daripada azabku. Ayo. Janji Tuhan. Wa qala alaihi salatu wassalam, jaddidu imanakum, perbaharuilah oleh kalian imanakum, akan iman kalian. Qalu, berkata para sahabat, wa kaifa nujaddidu imanana, bagaimana memperbaharui kami akan iman? Bagaimana memperbaharui kami imanana, akan iman kami? Yahdikumullah subhanahu. Yahdikumullah wa yuslihu balakum. Qala, bersabda Nabi, cara memperbaharui iman itu aktsiru min qauli la ilaha illallah, perbanyak oleh kalian dari mengucap la ilaha illallah. Jadi orang makin banyak mengatakan la ilaha illallah, makin banyak iman. Amun orang tu sedikit mengucap la ilaha illallah, buruk imannya. Maka bila iman tu buruk, kena rabit, bila rabit hancur. Wa qala alaihi salatu wassalam, bersabda baginda Nabi, subhanallah nisful mizan. Satu kalimat subhanallah itu nisful mizan, separuh timbangan sudah tu. Walhamdulillah, kalimat alhamdulillah tamla'uhu, memenuhi akan timbangan. Wa la ilaha illallah, kalimat la ilaha illallah laisa laha, tidak ada bagi kalimat la ilaha illallah dunallahi, di hadapan Allah, hijabun, dinding, kadada penghalang. Jadi kalimat la ilaha illallah itu meluncur langsung kepada kehadrat Allah. Wa warada, mendatang riwayat anna umudan min nurin, bahwasanya tiang dari cahaya, waqifun baina yadaillahi, tegak baina yadaillah, di hadapan Allah. Fa idza qala al-qailu, maka apabila berkata al-qailu, oleh yang berkata la ilaha illallah, sekali aja ihtazza dzalikal umud, atau amud boleh baca, ihtazza, goncang, dzalikal amudu, itu tiang dari cahaya tadi. Fa yaqulullahu ta'ala, Allah berfirman, uskun, diam ikam wahai tiang, uskun, beranai aja Tuhan, uskun, beranai oleh ikam, ujar Tuhan. Fayaqulu, maka berkata si tiang tadi, kaifa askunu, bagaimana ulun bisa beranai, ujar si tiang nih. Walam taghfir liqailiha, dan belum engkau ampuni liqailiha, bagi yang mengatanya. Artinya ulun jadi tiang kada hendak beranai sebelum pian maampuni lagi nang mengata la ilaha illallah nito. Fa yaqulullahu ta'ala, maka Allah berfirman, ujar Tuhan, qad ghafartu lahu, sungguh telah aku ampuni bagi dia. Aja Tuhan ku ampuni. Nah imba sudah di itu payas kuno, maka diamlah tiang tadi, ampih nang beguncang nito.
Wa warada aidan mendatang habar pula annal abda bahwasanya seorang hamba idza qala apabila mengata la ilaha illallah lam tamurra la ilaha illallah tidak lewat kalimat la ilaha illallah ala sayyi'atin atas kesalahan fi sahifatihi pada lembaran catatan amalnya illa melainkan mahatha menghapus itu kalimat la ilaha illallah ha akan itu sayyi'ah. Jadi kan setiap gawian kita, ucapan kita, perbuatan kita itu kan ditatat di sahifah, lembaran amal. Jadi bila inya maliwati daripada dosa, kesalahan dengan diliwati oleh la ilaha illallah toh hapus, hilang, tahapus dosa, tahapus kesalahan. Hatta tajida hasanatan sehingga memperdapatilah la ilaha illallah hasanatan akan kebajikan. Fataskunu maka berdiamlah kalimat la ilaha illallah ila jambiha ke sisi itu hasanah. Wa warada aidan mendatang pula annahu bahwasanya law kanatis samawati sab'u wal arduna sab'u jikalau annahu bahwasanya law kanatis samawati sab'u jikalau adalah langit nang 7 jikalau adalah langit yang 7 wal arduna sab'u dan bumi yang 7 wa ma fihinna dan sesuatu yang ada pada langit nang 7 bumi nang 7 jikalau langit nang 7 bumi nang 7 wa ma fihinna dan apa-apa nang ada di langit dan di bumi fi kaffatin pada satu daun timbangan. Ini daun timbangan langit ketujuhnya diandak, bumi ketujuhnya diandak, napa-napa ada di langit, napa-napa ada di bumi diandak di satu daun timbangan. Wala ilaha illallah dan kalimat la ilaha illallah fi kaffatin pada daun timbangan yang lainnya. Kan daun timbangan itu 2 dah. Nah, langit dan bumi dan isinya diandak di satu daun timbangan. Nang sabutinya bang diletakkan kalimat la ilaha illallah. La rajahat niscaya menanglah bihinna dengan langit bumi nang 7 dan isi-isinya itu menang la ilaha illallah oleh kalimat la ilaha illallah. Jadi artinya la ilaha illallah itu lebih berat daripada langit dan bumi. Tapi kenapa kita mengucap la ilaha illallah ini kadang merasa berat? Karena kita membaca la ilaha illallah itu kada dari qalbu, kada dari hati. Kita cuma membaca la ilaha illallah di muntung aja. Lalu kada terasa beratnya itu. Lalu ngaran kada berat tuh lalu kada baipik, kada berpengaruh. Sedikit benar pengaruhnya, sedikit benar khasiatnya, sedikit benar nih asarnya di hati. Orang mengaca la ilaha illallahnya guring lagi. Orang berzikir la ilaha illallahnya guring, mengaruh. Wa ma warada fi fadli hadhil kalimati katsirun syahirun. Sesuatu yang mendatang fi fadli hadhil kalimati pada keutamaan ini kalimat katsirun banyak, syahirun masyhur. Wal qasdu bermula tujuan dari menyebutkan di kitab ini al isyaratu ma isyarat saja dunal istiqsa'i tidak artinya isyarat saja, isyarat saja, bukan menghabisi. Artinya
maliputi kada, bukan mahabisi artinya sahabisan kitab nang ini nih hanya membahas keutamaan kalimat la ilaha illallah kada. Nah, ada mayu kitabnya menumandir kalimat la ilaha illallah aja. Apalagi pun orang wali sampai nang ilmu laduninya tak keluar bah. Puluhan kitab yang ada habis mengupas fadilat la ilaha illallah. Tapi jadi sekadar isyarat saja ini. Wa yakfi fi ma'rifati fadliha, dan cukup pada mengenal keutamaan la ilaha illallah, annaha bahwasanya la ilaha illallah al kalimatu satu kalimat allati yang yadkhulu masuk biha dengan kalimat itu al insanu oleh seorang manusia fil islami pada agama Islam. Itu juga itu daripada hebatnya kalimat la ilaha illallah toh. Orang nang kafir hendak masuk Islam dia mengucap syahadat. Dalam syahadat itu ada la ilaha illallah. Wa man khutima, dan barang siapa disudahi lahu bagi dia indal mauti ketika mati biha dengan kalimat la ilaha illallah, hendak mati la ilaha illallah, faza beruntunglah, faza mendapatkanlah dia bisaadatil abadiyati dengan kebahagiaan abadi, allati la syaqawata ba'daha yang tidak ada celaka, ba'daha sesudahnya itu sa'adah. Allati la syaqawata yang tidak ada celaka, ba'daha sesudah itu sa'adah abadiyah. Allahumma ya karim, ya Allah ya karim, yang maha mulia, yang maha pemurah. Nih sidin berdoa nih, apalagi sidin nih. Allahumma ya karimu, ya Allah ya karimu, yang maha pemurah. Nas'aluka, meminta kami akan engkau, antuhyiyana, bahwa engkau hidupkan kami, wa tumitana, engkau matikan kami, wa tab'atsana, engkau bangkit kami, ala qauli la ilaha illallah, mukhlisin, hal keadaan ikhlas. Wa walidina, bukan hanya kami hidup mati dibangkit atas kalimat la ilaha illallah, bukan hanya kami, wa walidina, dan orang tua kami, wa ahbabana, dan pecinta-pecinta kami, wal muslimin, dan orang muslimin. Amin. Ini untungnya ikam bila ikam tu cinta lawan wali-wali itu. Orang-orang wali-wali itu bila berdua tak buat tas ahbab ni tu. Ahbabana, pecinta-pecinta kami. Dan kita cinta Imam Abdullah Al-Haddad. Buktinya kita amalkan ratib sidin, kita baca kitab sidin. Sidin berdoa membuat harus kita wa ahbabana sidin, pecinta-pecinta kami. Wal muslimin, dan kaum muslimin. Nah apa? Dibangkitakan aminin, hal keadaan aman. Aminin, hal keadaan aman. Aman dari huru-hara kiamat, aman dari huru-hara padang mahsyar, aman daripada huru-hara melewati siratal mustaqim. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bersabda baginda Nabi fi pada kalimat la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Sedikit.
Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi. Qala Abu Muhammadin al-Wailaturi al-Malibari, berkata Abu Muhammad al-Wailaturi al-Malibari, ya'lam, ketahui olehmu, annal a'immatal arba'ata, bahwasanya imam nang empat, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali, radhiyallahu ta'ala anhum wa nafa'ana bihim, mudahan meridai Allah daripada mereka dan memberi manfaat akan kita dengan sebab mereka biddarain, di dunia akhirat. Kulluhum, seluruh mereka imam nang empat nitu, ala hudan min rabbihim, atas petunjuk dari Tuhan. Artinya imam nang empat itu barataan bujur. Imam nang empat itu barataan bujur. Itu rahmat Tuhan lawan umat Islam. Imam Syafi'i mengatakan tagatuk bebinian batal wudu. Rahmat, saya kira kita jangan banyak dosa sebab begatukan binian, lalu kita menghindar. Imam Malik mengatakan tagatuk binian kada batal, nah nyaman ketika kita ibadat di Makkah, mata kada ada sulit. Temuan jadi rahmat bujur barataan. Nang salah tu nang ketika ada mempermainkan mazhab. Mempermainkan mazhab. Nyoba wudu dengan cara biasa Syafi'i. Lalu ada binian gawilnya. Aku mengamalkan pendapat Imam Maliki. Nah, itu ngarannya mahulu-hulut mempermainkan mazhab kita. Waqad addalahum Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam umuman wa khususa, dan sungguh membilang bagi mereka oleh baginda Nabi secara umum dan khusus. Amma umuma, adapun secara umum Nabi ada membilang atau menyebut mereka. Faqauluhu, maka sabda baginda Nabi, khairu ummati qarni, sepaling baik umatku adalah generasiku, generasi sahabat. Tsummal ladzina yalunahum, kemudian orang-orang yang mengiringi mereka, generasi tabi'in. Tsummal ladzina yalunahum, kemudian orang-orang yang mengiringi mereka. Nah, jadi generasi sahabat itu paling baik umat, disebutkan oleh Nabi. Nah, Imam Hanafi itu generasi tabi'in, karena Imam Hanafi itu sejaman dengan Imam Malik, Imam Anas bin Malik, sahabat Nabi. Bahkan dikatakan Imam Hanafi pernah melihat Imam Anas bin Malik. Berarti Imam Hanafi itu tabi'in. Kemudian Imam Malik itu tabi'in. Imam Malik bertamuan lawan Imam Hanafi. Nah, kemudian Imam Syafi'i mengaji kepada Imam Malik. Imam Hambali mengaji kepada Imam Syafi'i. Muttafaqun alaih. Wa qauluhu sallallahu alaihi wasallam hina su'ila, sabda Nabi ketika ditanya ayyun nasi khair, siapa jua manusia yang paling baik? Qala, berkata Nabi, qarni, generasiku, zamanku itu paling baik je Nabi. Tsummal ladzina yalunahum, kemudian orang yang mengiringi mereka, tabi'in. Tsummal ladzina yalunahum, kemudian yang mengiringi mereka, tabi'in. Rawahu Muslim. Wa qauluhu sallallahu alaihi wasallam, sabda baginda Nabi lagi, khairukum qarni, sepaling baik kalian, qarni, generasiku, orang-orang yang disejaman lawan aku, maksudnya. Tsummal ladzina yalunahum, kemudian orang yang mengiringi mereka, kan kalau sejaman lawan Nabi sahabat, kemudian tabi'in, tsummal ladzina yalunahum, kemudian orang yang mengiringi mereka, tabi'in. Tsummal ladzina yalunahum, kemudian orang yang mengiringi mereka lagi, tabi'in. Qala Imranu, berkata Imran. Qala Imranu, berkata Imran. Qala Imranu, berkata Imran. Fala adri, maka tidaklah aku mengetahui, aqala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam,
apakah mengata baginda Nabi ba'da qarnihi sesudah masa sidin marratain 2 kali kah atau 3 atau 3 tsummal ladzina yalunahum tsummal ladzina yalunahum tsummal ladzina yalunahum rawahu Muslim. Nah, fa innal imam Abu Hanifah radhiyallahu anhu, maka bahwasanya Imam Abu Hanifah kanat wiladatuhu adalah kelahiran sidin bi asris sahabati pada masa sahabat sanata 80 minal hijratin nabawiyah pada tahun 80 daripada hijrah kenabian. Wa tuwfiya dan diwafatkan Imam Abu Hanifah sanata 150 daripada hijrah kenabian. Wal Imamu Malikun, Imam Malik radhiyallahu anhu kanat wiladatuhu adalah kelahiran sidin sanata pada tahun 93 daripada hijriah. Wa tuwfiya dan diwafatkan Imam Malik sanata pada tahun 179 hijriah. Wal Imamu Syafi'i, Imam kita Syafi'i radhiyallahu anhu kanat wiladatuhu adalah kelahiran sidin sanata pada tahun 150 hijriah. Wa tuwfiya diwafatkan Imam Syafi'i sanata pada tahun 204 hijriah. Jadi Imam kita Syafi'i itu umur sidin sanu aja 54 tahun bunuh. Imam kita Syafi'i itu umur 54 tahun aja kada sampai 60, 54. Tapi berkahnya hidup sidin, berkahnya hidup sidin. Ilmu sidin sampai sekarang kita sembahyang sesuai mazhab Syafi'i. Kita mending kita kaji. Hasyiah Bajuri, I'ana, kan? Wa kanat wiladatu Ahmad radhiyallahu anhu adalah kelahiran Imam Ahmad sanata pada tahun 164 hijriah. Berarti tatuha Imam Syafi'i pada Imam Ahmad itu 14 tahun. 14 tahun. Dan 150 lahir Imam Syafi'i. 100 pada tahun 164 lahir Imam Ahmad bin Hambal. 14 tahun aja selisihnya. Wa tuwfiya diwafatkan Imam Ahmad sanata pada tahun 241 hijriyah. Imam Ahmad talandang umur sidin. Imam Ahmad parak 80 umur sidin. 80 berapa? 77 umur Imam Ahmad. Umur Imam Ahmad 77 sidin wafat. Umur Imam Ahmad 77 umur sidin. Ada Imam kita Syafi'i nang Pak Anumnya. Imam kita Syafi'i meninggal 54 tahun aja. 54 tahun. Kalau Imam Ahmad 77 umur wafat. Kalau Imam Malik lebih 80 umur. Lebih 80 Imam Malik. Kalau Imam Hanafi 70-an juga umur 70-an. Rata-rata Imam Na'ampat umur 70-an ke atas hanya wafat. Imam Syafi'i aja Pak Anumnya. Imam Syafi'i Pak Anumnya 54 tahun meninggal. Al-Fatihah.